Ja, gut. Is lange zurück, gell? Du, ich weiß, mir wurscht. Mein Auto hab ich da hinten parkt. Fahren mer mal um zur Windmill Street. Und mischen mer das Pack auf. Sag mal, was hupt denn der? Wird der wahnsinnig, ha? Ja, park mich ein. Ja, du blöde Kuh. Der ist genauso blöd. Windmill Street. Ach, da vorne gleich. Die Gangmitglieder. Wo sind die? Ach, da drinnen. Ja, Moment einmal. Haben wir gleich. Er flüchtet schon. Weiter noch schöner. Ist weiter noch schöner. Oh. Was spritzt denn da? Boah, da ist ein Blut. Oh, der brennt aber gut, ha? Ein paar haben wir noch. Ui, da donnert's. Mann, ich zieh den wieder auf. Ja, schön. Der Pappenheimer. Boah, das ist ja wieder. Manny, I got rid of your street problem. Now help me out with my financial one. Yeah, it's all business with you, kid. But that's okay. Money's what makes these streets sing, man. I'll call you when I get more work. Stay safe. Stay real. Wie schaut's mit der Kohle aus? Haben wir wieder was gekriegt? Ich weiß gar nicht. Ja, und jetzt? Keine Mission mehr, oder wie? Mal warten. Wahrscheinlich ruft er noch an. Es ruft keiner, oder wie? Na gut. Dann fahren wir Runden spazieren. Jetzt fahren wir. Wo fahren wir hin? So, wir haben wieder irgendwo ein Polizeirevier. Die zeigt mir nicht an, gell? Scheiße. Ich fahr ein bisschen durch die Gegend. Mallory, möchten die? Hey, Niko. You tired of Manny yet? I was tired of him as soon as I saw him. I got someone else who might have some work for you. Elizabeta Torres. She's got an apartment on San Quentin in Forsyth. Meet me there. Ja, was ist denn das für ein Ding? Jetzt muss ich auf jeden Fall zur Elizabeth Torres. Eine neue Auftraggeberin. Ja, sag mal. Haben wir irgendwas zum Essen, ha? Ah, da hinten. Beim Frankfurter. Den park mal da, ja. Weg das. Habe die Ehre, Kumpel. Scheiße. Moment, Telefon. Nick, babe, you gotta start treating me right, man. Take me to a show. In eine Show gehen? Nein. I'm not in the mood for laughs, Brucie. Another time. All right, SB, if that's how you're playing it. We're gonna hang real soon, though. My sausage will fill you up. Jetzt muss ich erst mal essen. Ja, was tut er? Was? Nein, lass den Müll liegen. Come on, they taste better than they look. Give me one of those. Another happy customer. Thank you very much. Und jetzt fahren wir um zur Elizabeth Torres. Da die Mona. My hot dogs have some crunch. Wo wohnt denn die? Da hinten. Ja, so, mei. Muss ich da rumstehen, oder wie? Ja, sag mal, hab ich en platt, oder wie? Nicky, you animal. The guys we raced the other day want a rematch. They like your shit, man. Cool, I guess. Anytime you wanna race, give me a call and I'll hit you up with a location. Peace, man. Ja gut, ab sofort könne mer bei Brucie Rennen fahren. Zur Abwechslung. Ja, so, jetzt bin ich beim Manny. Wo wohnt die anner? Jetzt weg da. Oh. Tut er da haxen wieder, wie? Das kommt schon mal vor, gell? Ach, die wohnt da drin. Im Ostblock. So I said, if that's the way you want it, amigo, then that's what you're gonna get. And that shut him up. Fucking punk. Oh, hey, ¿cómo estás? Hey, how's it going? Hey, wait, espera. Jorge, he's with me. Liz, this is Nico, Roman's cousin. And Nico, this is Elisabeta. She's an old friend. She'll get you some work. Okay, thank you, Ma. So, tough guy, you know about this business? I know about protection. What do you need? I need someone no one knows to oversee a deal I'm not sure about. Easy. I think it'll be a bit more taxing than hanging with Manny on the streets. Not so. For one, I won't have to listen to him talk. Oh! True! Hey, Nico, this is Patrick. Packie McReary. All right. Hey. So, Packie is shopping, but I've never trusted the people he's buying off, and I can't, in good consciousness, help him unless he's got some extra insurance. You. And that's why you're the best, darling. Ah, maybe. All right, tough guy, let's do this. Sure. See you later, Nico. Goodbye. And will you call Michelle again? She really likes you. Yeah, yeah. Buena suerte. So, he seems okay. Oh, he's totally cool. Yeah, he's like family. Where we going? I got this meeting over on Joylet Street. There's a rifle up on the roof of the place next door. You need to go up there and make sure nothing goes wrong. You'll see me and my boys show up in a bit. You're my guardian angel. You don't trust these guys you're doing the deal with. How come you trust me? You got a good look about you. And I'm lucky with my gut feelings. Ja gut. Er verlässt sich auf sein Bauchgefühl. Mächtig großer Fehler. South Bohan. Ja, wart einmal. Wobei, mein Auto war Schrott, gell? Da steht die Polizei. Nicht grad praktisch jetzt zu klauen. Ja, sag mal, die Polizei. Verschwindt einmal. Möcht Auto klauen. Wär möglich, wenn's das unauffällig is. So wie der LKW. Die fallt bestimmt nicht auf. Oh, mit dir. Moment. Mit der Raffa schön. Jetzt fahren wir mal um zu South Bohan. Da sperr ich den Schutzengel. Der Schutzengel des Chaos. Ja, das da, ha? Moment, muss da parken. Hier aufs Dach. Und da krieg ich dann ein Snipergewehr. Na, sag mal, wie viele Stockwerke hat denn das Haus? Ah, da is. Begib dich zum Aussichtspunkt. Wo is denn der? Da drüben. Ja gut. Moment. Schauen wir mal. Das sin meine zwo, gell? Ja, passen, wie, was sin das? Einige, ha? Sechse. Das is der Erste, der fliegt, wenn er Faxen macht. Oh, er is schon zornig. Jetzt sin se e bissel dot. Jawohl. Er steckt in Schwierigkeiten. Wo denn? Was? Ah, der vorne. Der Pappenheimer, der. Und es gibt Nachschlag. Toter Nachschlag. Weg das. Sag mal, beim was das, oder wie? Schon, oder? Ja, gut. Those dealers double-crossed your boy, but I managed to keep him alive. Mallory was right about you. You are good. I have some more work for you. I'm sure Packie is pleased as well, eh? Das war ja halb so tragisch. Und jetzt kann ich wieder zu der Omi rennen, gell? Zu dieser Elizabeth. So, mal. Bin ich unten? Schon, oder? Ganz unten. Am Grunde der Wahrheit. Und es ist schon wieder Nacht, so mal. Darf das wahr sein? In Liberty City ist ständig dunkel. Roman. Niko, how are you finding things? Have you got enough to do here in Liberty City? Yeah, I think I've got enough on my plate at the moment, Roman. Well, if you need some downtime, go hang out at the apartment and watch some American TV. It is much better than the shit we got back in the old country. Most of the shit on TV in the old country was from America. Don't you remember, Roman? Then watch the TV here and get nostalgic. I don't know, later on. Fernseh schauen. Ja, hör bloß auf. Da läuft lauter Scheißdreck. Jetzt werden wir gleich mal weitermachen, gell? Damit wir ein bisschen vorwärts kommen. Oh, yeah. Woo, woo. Oh, yeah. Oh, looking good from here. Woo. Hey, Niko. Hey. I catch up with you. How you doing? Good, and you? Surround yourself with cocaine and the assholes soon follow. Hey, Johnny! Yo! Come over here. Come here. Yeah. Niko, this is Johnny. Now, Johnny is sitting on a big pile of heroin. I don't go near this stuff professionally, but I found him a buyer. We're nervous. Will you oversee the deal and check everything is cool? Sure. Thank you. Well, I gotta go pick up the stuff, so I'll see you there. All right. So who else do you need to meet, huh? Do you know Playboy? No. Hey, Playboy! X! This is Niko! And Niko is Playboy. What's up, money? Playboy is going along with you. I want as many people around this deal as possible. Bet. You ready to bounce? Well, come on then. I am the best. Later. I am number one. Whoa! Ow!